Yürek meselesi, bir dava meselesi, birbirine inanmış insanların iyilik için, memleket için, Ankara için el ele verdiği kocaman bir aile. Ne zaman birlikte olduk, hep kazandık. Ne zaman gönülden kenetlendik, daha da büyüdük. Bugün burada o ruhu, o kardeşliği, o güveni hissediyorum. İnanın bana, bu enerji Ankara'nın her köşesinden tüm Türkiye'ye yayılacak. Ben her birinizi sadece bir yol arkadaşı değil, kardeşim, dostum, ailem olarak görüyorum. İyi ki varsınız. İyi ki bu büyük hikayenin birer parçasıyız. Rabbim birliğimizi, beraberliğimizi, muhabbetimizi daim eylesin. Yolumuz açık, yüreğimiz bir, sevdamız Ankara olsun. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.